Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 20 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Miu TVt honó hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorár awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Ze koumottún lalóc táke, koum íba honódin kamiyab ói nofaré. Zeilla niki añára Rohingyattúno lalóc hoóde híyan bicí, ziyánor notijar mazé Rohingya koumottún bout bosór mula musibotot adde zulumot zibon hára forer. Añára Rohingyar koumor bútottu kissú Rohingya ókkole thiañ foisár lalóc goríyore, thiañ foisár fisé duñri duñriyore fura koumoré borbadir mikká loi giyé goi. Yárbaade Rohingya koumor bútore dúkadari hoóde yían ekkána bicí asé. Hás gorí hoitó sailé koum besa hoóde híyan Rohingya koumor bútore bicí asé. Ziyánor notijar mazé fura Rohingya koumottún aijja tabáir tole aizagói foijjé. Kissú Rohingyaye thiañr fisé duñri duñriyore kule koumoré aijja musibotor mazé félai diyé dé. Yárbaade Rohingya koumor bútore tabbe bicí. Decór bútor táiteyó Rohingya koumor bútottu hámicá nizor koumoré musibotot félaito dé húnilé dé e Rohingya. Yárbaade Bangladecót aiyónor baadeyó e tabbegiri gorá, koum besa, thiañr fisé duñra, iín añára Rohingya ókkole bodoli nofarí. Zetékkal foijjonto e hásolot yían Rohingyar koumor bútor tákibo, étekkal foijjonto e Rohingya koumon musibotor zindigi hára foribó. Rohingya koumor bútore sailé hátiyarir dhair obáb nái, lekin hákikotor mazé Rohingya koumollá ham gorédde endilla hátiyarir dhair bicí obáb. Zodi hás gorí koumollá ham gorédde héndilla hátiyarir dhai ókkol tákito, aijja Rohingya koumottún e Bangladecór mazé rifuzi zibon hára nofoittó. Duniyar mikká sailé bout hátiyarir dhai añára Rohingyar hátiyarir dhair fore bañdíyore aijja hítara dec azad goríyore dec solar. Lekin añára Rohingya ókkol agottún bari aró musibotor zindigi háraidde. Ehón rifuzir kemor mazé sailé hozone cúndor gorí hái farer, hozone cúndor gorí soli farer. Áte góna hoyekzone cúk gorí soledde, cúk gorí yían hái faredde. E áte góna hoyekzone cúk gorí solibálla buli aijja fura koumoré tabáir mikká loi zargói dé. Ó Rohingya ókkol, tabbegiri gorá félai dógoi. Thiañr fisáli duñra bondó gorógoi. Nizollá tó bout zuraiyó, ebar óile ekká koumor mikká soóna. Rifuzir kemottú tái, Saudi Arabottu tái, Amerikattú tái, Malaysiattú tái, aññí Rohingya koumollá eén gorír, oón gorír, eén goijjóm, oón goijjóm hoiyóre nosillaiyóre, hákikotor mazé aiyóre Rohingya koumollá ekká ham goróna. E rifuzir zindegi, ei musibotor zindegi Rohingya koum ókkole ar hodin háraibó? Tuñí zeén cúk gorí solor, cúk gorí hoór, e koumottú mone nohónne ekká cánti gorí aró tákibálla. Nizor cántir talac to bout din goillá. Ebar ekkána gorí nizor koumor cántir talacor mazé neelóna. Hákikotor mazé Rohingya koumollá ham goróna. E mozlum koum ónoré ar hodin besibá? E koum besiyóre ze thiañgún tuñí hamor, e thiañgún loiyóne hoçé zaibá dé? Hofónor horor mazé zef asé né? Duniyattú zaibar cóti e hofónor horor fúañre ze thiañgún hamar, ze cómfottin zuror, ín loi zai faribá dé né? Edún thiañ hamailá, kurur kurur thiañr malik óila, molokol mout ailé íbaré gúc diyóre tuáñr zannán basai faribá dé né? Iín tó kissú nofaribá, morilé hoborot loi zai faró dé, endilla kissú duniyaittún zurai zaibálla tuáñrattú mone nohódde né? E zulúm háiya koum ónoré, e besi besiyóre nizor cúk, nizor cánti talac goródde, e koum ónolla tuáñrattú ekkána goríyó fet nofuredde né? E koum óne aijja hoto hoctho zindegi hárar, e rifuzir kemor mazé hoto musibotor sáte nizor zibonoré far gorér. Iín ki tuáñra nodekódde né? Ó Rohingyar lidar ól, ó Rohingyar tonzim ól, nizor koumollá, nizor decór azadillá ham goróna. Aijjó boi tákiba dé né? E koum ónottú to dinottú dine musibot baredde, homedde dahá nozar. E koum ónoré tuáñra musibotottún ekkána gorí óileó tulíbar kucíc goróna. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.